Viti FM, na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia qo na noda gauna ni rogo italanoa lasa oya na Botiboti. Veitokoni tiko kina qo na Punjas celebrating 90 years ena bogi vinaka nikua. Ena vuku ni noda porokaramu eda sa mai donumaka tale tu ena wase ni gauna vinaka qo. Oya na noda porokaramu qori ni na Botiboti. Ka veitokoni tiko kina qori o Punjas celebrating 90 years ena bogi vinaka nikua. Da vakavinavinaka kina vei Punjas ena nona tokona voli tu mai na noda porokaramu ena bogi edaidai. Na vuku ni noda iyau tiko ni rogo italanoa kei na veidredrevaki ena bogi qo, e. Au vakabula tiko ga yani, veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni tale na turaga na marama o ni sema tale toka mai qo ena ivolamata ena Facebook page ni Viti FM. Ena vuku ni noda porokaramu vakarautaki qo na Botiboti, ena vuku ni noda varogo italanoa lasa tu ena veitalanoa eso ka da rogoca, sa rogoca oti, veitalanoa tale ga eso ka meda mai rogoca tiko ena bogi vinaka nikua, e. Au vakabula tale tu ga yani vei Adi Kesaia Kaitani, ena nomu sema tale toka mai qori mai Turtle Island ena bogi edaidai, vakakina vei ira tale ga na staff ni Turtle Island o ni duavata tale toka mai ena wase ni gauna oqo, ena noda mai varogo italanoa lasa, da veidredrevaki ena bogi edaidai. Vakakina vei kemuni tale ga na sema tale toka mai qori, ena vuku ni nomuni qo vaqo vei Metal Sonic, i sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na duavata mai kei keda ena bogi nikua, noda porokaramu qo. Qo e dua tu na porokaramu ka da dau nanamaki tale toka kina vakalevu ena vuku ni cava tu mai na itavi ena loma ni dua na siga. Na itavi eda qarava tu ena loma ni dua na siga, eda dau gadreva tu vakalevu. Oya na vuku ni da gadreva tu vakalevu me da bau dua na italanoa ni vakayagataki oti sara tu na vakayakavi, me dua tu na italanoa me da rawa ni da veidredrevaki tu kina ena veiyakavi. Ia oqo na noda italanoa lasa ena yakavi nikua ena siga Moniti, na ika22 ni siga ni vula oqo ko Seviteba, e. Vakabula tiko yani vei kemuni na sa duavata tale toka mai qo ena vuku ni noda live feed ena bogi nikua. Bula toka yani ena wase ni gauna vinaka oqo, vakanuinui vinaka tale tu yani vei keda ena vuku ni noda veiqaravi ena bogi oqo. Ia, noda italanoa lasa oqo na italanoa ga ka sa da rogoca oti sara tu ga ena dua na gauna. Na italanoa ga me baleta na nona gole mai e dua na turaga, qo e na turaga qo, turaga ni Vanua Levu. Gole mai o koya, turaga ni Bua, gole mai i Suva, me mai tiko ena nona mai sikova tiko na wekadratou, lewe ni nona vuvale ka davo toka qori ena idavodavo ni tauvimate ena valenibula na CWM. Ia ena nona gole mai na turaga qo sa mai toka vakalailai na vanua mai toka vakacegu kina. Oti sa qai gole o koya e dua na siga me sa lai sikova mada o koya na wekadratou ka davo bibi tu e valenibula ena idavodavo ni tauvimate. Ena gauna sa gole yani kina ena valenibula ena CWM, e qai gole yani o koya sa lai raica kece o koya na veika kece e vakarautaki tu se e vakayacori tu vua na wekadratou ya. Ia na nona lesu mai, sa mai talanoa o koya ni yakavi ni lesu ga mai ya, ni tiko yani o koya vei iratou na vuvale, vei iratou na wekana e Suva, ratou sa tukuna sara me dua na tanoa ena yakavi oya me baleta tiko ga na, me isevusevu tiko ga ni vu ni nona gole mai mai na koro na turaga oqo. Ena nona sa mai caka tiko ga na isevusevu sa talanoa sara turaga oqo, kila kemudou na vuvale, au sa via vakaraitaka sara ga vei kemudou ni dua na ka vakadomobula levu au sa lai raica tu oqo ena vuku ni veiqaravi e vakayacori tu ena noda veivalenibula. O yau vakataki au, au sa na sega tale vakadua ni na bau vei, kevaka sa gauna ni noqu tauvimate, au sa na davo tu ga vakadua i vale, au na sega tale vakadua ni vei gole ki valenibula se meu lai curu ki valenibula. Sa ratou taro sara na makubuna, e, tukai me cava e na ikuku, na cava e vuna. Mo koya, na ka lelevu e caka tu i valenibula ena gauna oqo, o ratou sa vakarogoca tu se cava mada na ka lelevu e sa tukuna tu na turaga oqo. Na cava na ka e o raica mai valenibula? Sa qai vakaraitaka mai na turaga oqo ni na ka levu e lai raica tu o koya, oya na ka vakaloloma e sa caka tu vua vei ira kece na davo tu e valenibula, oya na kena sa cobocobo tu e yagodra na aircon. Ia, e noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, ka e noda italanoa lasa ko ena wase ni gauna na Botiboti. Ia, na italanoa ya, na aircon e sega ni coba tu, ka coba tu ga, oya na drip, na kaniwai, na kena soli tu na dra, Ka dodonu me vakadewataka o koya ni na gauna e qai tarogi kina na aircon cava, o koya na aircon ni oxygen. Oya na noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu vei Punjas celebrating 90 years ena vuku ni nona veitokoni ena vuku ni porokaramu oqo. Da qai mai veisotari tale tiko ena yakavi ni mataka. Na itokani ga ni veiqaravi qori o Mark Rasekaseka, e? Viti FM na Botiboti kei Punjas, celebrating 90 years. Ia, vakabula tale tiko yani qori vei kemuni na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, vakabula tiko yani qori vei Teo Nax, vakabula vinaka. Vakakina vei Seiasi Siva, bula vinaka mai Melevani mai Australia, vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni ena bogi vinaka nikua. Mai cava tale toka kina noda porokaramu oqo, o, sa yaco tale mai qo e dua, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, Sir Seiasi Sivo, ena kedratou italanoa ga mai Bua, me baleta tiko ga na nona curu tu e dua na wekadratou ena valenibula qo ena CWM, ka lai talanoataka o koya vei iratou na makubuna ni sa mai yacova dua bula. Mai sarava ena valenibula qo se mai raica ena valenibula ena CWM, oya ni ra sa cobacoba tu na yagodra o ira na tauvimate tu i valenibula, oya na aircon, na aircon ni oxygen. Vinaka vakalevu vei keda na dau vata tiko mai ena bogi nikua. Filipe Teonox Lemu Tagamibi, isa, vinaka vakalevu na Lipe. Vinaka vakalevu na sema tale tiko mai ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni itavi ni o qarava tiko ena gauna vinaka qo, e. Ia, Seiasi Sivo, ia, mai Vanua Levu, mai Bua, mai Bua. Hei, hei, hei. Ena kedratou italanoa ga mai Bua. Sega tale ni dua tale italanoa e tiko, ena italanoa sara mai Bua. Me baleta tiko ga na kena cobacoba tu yagodra na ka vakadomobula levu. Sa laurai tu ena noda valenibula ena kena sa cobacoba tu yagodra na tauvimate tu e valenibula ena CWM. Na aircon ni oxygen. Ia, da qai nanamaki tale tu ena siga ni mataka, vei noda porokaramu vei tuvatuva eso ena qaravi. Vakakina ena vuku ni hibiscus, e vakayacori tale tu ga ena gauna oqo ni siga nikua, tu tale tu ga kina kena ituvatuva. Ia, Seiasi Sivo, tau sa tau ga, e. Di muria ga drau yatu, e. Ei, bula vinaka Kalaveti Roko. Kei noda bogi nikua na bogi ni Youth Night, ka ratou vakaitavi tiko kina qori o Sereserevi kei Georgina Ledua ena porokaramu ni Youth Night ena bogi nikua ena Adi Senitoa. Qai namaka tale tu ga mai ni mataka ena vuku ni Asia Night. Da na yaco yani vakalelevu ena vuku ni kena lai donumaki tu na veituvatuva eso e vakayacori tu ena soqo levu ni Hibiscus Asia Night ni mataka, veitokoni tiko kina FMF, e. Ia vakavinavinaka kina vei Punjas ena nona veitokoni tiko ena yau oqo ni na Botiboti ena bogi vinaka nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda, nuitaki ni na marautaki tiko na bula ena